Emva kwala mzekelo sisuka kuwo ndiphinde ndacinga olunye uluhlobo lokubonisa ukuba ngenene u-RP no-TA ukuba singakwazi ukubonisa ukuba laa nxantathu ndiza kumzoba ngento e-purple kunye naluwa ndiza kumzoba ngento eyelo ukuba bayalingana. Singakwazi ngenene ukuyiqinisekisa ukuba u-RP no-TA bayalingana. Masibazobe ke abanxantathu uzetsho ukubabona. Singayiqinisekisa njani ke le nto? Siyabona phaya ukuba laa kona ka-T phaya kulaa nxantathu simzobe ngento e-purple ulingana nalaa kona ka-P kulaa nxantathu simzobe ngento eyelo. Le nto ke siyithatha kwinto yokuba sisazi ukuba lo nxantathu wethu uneekona ezilinganayo, siphinde kwakhona sithi eliya cala lingu-RT lilingana neliya cala lingu-AP. Kuba bobabini abanxantathu bobelana ngeliya cala lingu-TP. Singatsho ke sithi unxantathu u-TRP uyalingana nonxantathu u-TAP. Isizathu ke sesokuba amacala amabini azo ayalingana kunye neekona zabo ziyalingana. Le nto ke kuthiwa xa siyibizayo ngokwakwageometry yi-side angle side. Loo nto ke isixelele ukuba okanye isiqinisekise ukuba ngenene u-PR uyalingana no-TA. Besingekho apho ke, nto nje bendifuna ukukucacisela kakuhle ngalo mzekelo udlulileyo. Kuza kufuneka ke ngoku sidlule siye kumzekelo wethu ebesiza kuthetha ngalo kweli isiqendu. Siye ke ngoku apho sibhalele khona. Nanjengoko usazi ke ukuba le mizekelo yethu ithatha ixesha ukuba siyibeke kule bhodi yethu, so ndicela undinyamezele. Apha ke sinoluvo olungagqibelelanga. Kuthiwa ke apha sine-quadrilateral enamacala apperpendicular. Loo nto ithetha ukuba yi-rhombus. Umbuzo ke uthi ngowuphi kule mizekelo ingezantsi ophikisana nolu luvo? Makhe sizikhumbuze kancinci ke into xa iyi-quadrilateral besithe yinto enamacala amane. Xa i-perpendicular kufuneka la macala ahambelane. Sibe ke yindlela esizikhumbuza ngayo ngale nto kuthiwa yi-perpendicular kunye ne-quadrilateral. Xa iyi-rhombus ke kufuneka alingane omane la macala. Masiqale ke kweyokuqala. Le yokuqala inawo amacala apperpendicular, kodwa amacala awekho parallel. Loo nto ithetha ukuba iyaphikisana noluya luvo lungentla. Lo wesibini ke umzekelo unamacala apperpendicular kwaye yi-quadrilateral, awuphikisani, ngoko ke awuyompendulo. Umzekelo wesithathu nowesine ngokuwujonga nje asiyiyo impendulo esiyifunayo, ngoko ke siza kuthabatha u-A abe yimpendulo yethu kuba uyaphikisana nala mzekelo wethu. Siye kolandelayo ke umzekelo. Masibeke ke umzekelo wethu olandelayo phaya kulaa bhodi yethu. Apha ke kuthiwa sibuzwe ukuba ingaba ngabaphi na oonxantathu abafanayo. Okokuqala, oonxantathu abafanayo
abaneekona ezivulekileyo, ii-acute triangles ke. Lona ke umzekelo azifani kuba kufuneka iikona zonke zilingane kwi-acute triangle. Azilingani zonke ke apha. Apha ke kufuna unxantathu abaneekona namacala alinganayo abafana nale mizekelo ndizobe apha ecaleni. Kuthiwe komnye umzekelo ukuba singanonxantathu abobelana ngecala, apha ke ayisosiqinisekiso se-obtuse kuba omnye unxantathu ungancipha logama omnye unxantathu avuleke. Loo nto ithetha ukuba nalo umzekelo awuyompendulo yethu. Kuthiwe ke ukuba singanonxantathu ekuthiwa yi-right angle, kodwa ke baye bohluke naxa beneekona engu-90 degrees kuba omnye anganekona engu-30 degrees nengu-60 degrees. Ngelo xesha bebonke bengabanxantathu kuthiwa zii-right triangles. Onxantathu lo gama omnye ke unxantathu angaba ngu-45 degrees kunye no-45 degrees. Seyikrokreleka ke le nto kuba sishiyeke nje no-D phaya apho kuthiwa sinonxantathu oneekona ezilinganayo. Kuba xa sizibona zonke ezi mpendulo sizinikwa apha, lo kuthiwa oonxantathu abazi-triangles, siyazi ukuba oonxantathu abazi-triangles abanakufana kuba omnye uzawuba nekona engu-90 degrees abe nekona engu-60 enye ibe ngu-30 degrees. Siphinde sibe nonxantathu onekona engu-90 degrees aphinde abe neekona ezingo-45 degrees ezimbini. Loo nto ithethe ukuba ngaba asiyiyo impendulo esiyifunayo. Inye ke ngoku impendulo esishiyeke nayo yilaa mpendulo ka-D apho kuthiwa yi-isosceles triangle. Siyayazi ke i-isosceles triangle kuba ngaba kulapho iikona zonke zoonxantathu zilingana zontathu. Xa kuthethwa ngabanxantathu abaneekona ezilinganayo zontathu, masizobe sibonakalise. Abanxantathu bethu ke bame olu hlobo. Banamacala amabini alinganayo kunye neekona ezimbini ezilinganayo. Le nto kuthiwa ke yi-vertex angle. Ke inokuba kuthethwa ngaloo kona, ngalaa kona iphaya phezulu, laa kona kuba xa sine-isosceles triangle sinalaa kona iphaya iphezulu itsolo, le iye ihle amacala amabini. Sazi njani ke ukuba iikona ziyalingana? Xa kunokuthiwa umzekelo sinekona engu-X siphinde sibe neekona ezimbini ezingo-Y, makhe ndiyibhale ke le nto ndiyibonakalise phaya kwabanxantathu bethu bobabini. Xa sinokuba nekona ephaya phezulu, ikona yethu engu-X kuzo zombini, kubo bobabini abanxantathu bethu phaya phezulu, siphinde sibe neekona ezisezantsi phaya kulaa nxantathu wethu umkhulu, sithi sibathiye ngokuba ngo-Y, sithi phaya phezulu laa kona yethu ngu-X, ezi zimbini ezisezantsi sizithiye ngokuba ngo-Y. Xa siyibeka ke le nto siza kuthi sino-X sidibanise u-2y alingane no-180. Loo nto ithethe ukuba ngaba siza kuba no-2y alingane no-180 sithabathe u-x. Xa siyisombulula sishiyeke no-y uba ulingana no-90 kuthabathe u-x ohlulela ngo-2. Nakule yesibini ke xa sinokuthi laa kona iphezulu ngu-x
ezi zimbini sizathi ngo-z, siza kuba no-x simdibanise no-2z alingane no-108. Xa sisombulula sibe no-2z alingane no-90, sithabathe u-x simahlulele ngo-z. u-z no-y ke ixabiso liyalingana. Laa nto ithetha ukuba abanxantathu bethu bayafana noxa nje bengalingani. Sidlulele ke ngoku kumzekelo olandelayo. Siwubeke nawo lo mzekelo phaya ebhodini wethu. Apha ke kuthiwa masiqinisekise ukuba unxantathu u-ABC nonxantathu u-DBE bayalingana na. Phambi kokuba siqale ke kukho nje into ecacileyo esiyibonayo. Ukuba bobabini abanxantathu bobelana ngalaa kona ingu-B, loo nto ke seyisinika intluva yokuqala. Ukuba besisazi ke ukuba ikona engu-A ilingana no-D neku-E neku-C, besakube sigqibile, okanye sixelele ukuba elaa cala lengu-DE neliya lengu-AC baparallel. Khumbula, luthikelelo ke olu ndilwenzayo ngekulula ukuphendula into esiyibuziweyo. Umzekelo, ikona ka-C neka-E kunye neka-A neka-D, kodwa masijonge ukuba bathini na. Phaya ku-C kuthiwa u-AC no-DE baparallel. Loo nto ke ingqinelana naloya thikelelo besulenzile ngentla. Loo nto ke isinike ukuba ngaba impendulo yethu apha ngulaa C, apho kuthethwa ngokuba ngaba u-AC no-DE baparallel. Loo nto ke ithethe isinike impendulo yethu, sibe siwuphendule nalo umbuzo. Siphinde sidlulele komnye ke ngoku umbuzo olandelayo. Uya kundixolela ke kuba le mibuzo yethu iyathanda ukusokolisa. Apha ke kulo umzekelo sinikwe ukuba sine-parallelogram u-ABCD. Uze ukhumbule ke xa sine-parallelogram, eliya cala lingu-AB li-parallel ku-DC, abe yena u-AD e-parallel ku-BC. Iimpendulo zethu ke sizinikwe phaya ngezantsi, kodwa siza kuzama ukuzibuyisela sizibeke phaya phezulu kumbuzo wethu, kuba azizubonakala kakuhle xa sizibeke phaya ngezantsi. Masizithathe sizibeke phezulu. Uthi umbuzo wethu, ingaba ngumphi unxantathu esinokumakha ukuze siqinisekise ukuba unxantathu u-DAB uyalingana nonxantathu u-BCD. Ngumbuzo wethu ke lowo. Apha ke kufuneka siqinisekise ukuba laa kona ingu-A kunye nalaa kona ingu-C ziyalingana. Sijonge ke phaya ukuba kuthiwa na phaya kwezaa mpendulo sizinikiweyo. Kuthiwa unxantathu u-ADC kunye nonxantathu u-BCD ayingabo konxantathu esinokwazi ukubakha ukuze ke ngoku siyifumane le mpendulo yethu. Loo nto ithethe ukuba ngaba laa mpendulo yethu yokuqala ayilunganga, ayiyompendulo e-right for kulo umbuzo. Kuphinde kuzokuthiwa unxantathu
u-AED kunye nonxantathu u-BEC. Leyo into ayingeni ndawo kuba ngaba bobabini abanxantathu abayi ku-E. Kuphinde kuzokuthiwa unxantathu u-DAB kunye nonxantathu u-BCD. Kuba ke abanxantathu u-DAB edlula ku-A yaye no-BCD edlula ku-C, ingaba yimpendulo yethu ke leyo kuba neyokugqibela impendulo xa siyijongile ayinanto iyidibanisa no-C kunye no-A. Impendulo esiyifunayo ke apha yimpendulo eza kuthi unxantathu wethu adibanise nalaa kona ingu-A kunye nalaa kona ingu-C. Kodwa siyabona phaya kulaa mpendulo yokuqala ayisiniki, laa mpendulo yesibini idlula ku-E, loo nto ithetha ukuba ayompendulo yethu, kunye nalaa mpendulo yethu yesine yona ithetha ngo-E ayithethi ngo-A kunye no-C. Loo nto ithethe ukuba ngaba ayompendulo yethu ke ngoku. Impendulo esiza kuyikhetha ngumpendulo yethu yesithathu apho kuthiwa masakhe unxantathu u-DAB kunye nonxantathu u-BCD.